Let's learn the sounds that animals make. Animals make. Animals make. Let's copy their voice and see what they say. See what they say. See what they say. The dog that barks goes woof, woof, woof. The pig that grunts goes oink, oink, oink. The horse that brays goes neigh, neigh, neigh. And the lion that roars goes roar, roar, roar. Let's learn the sounds that animals make. Animals make. Animals make. Let's copy their voice and see what they say. See what they say. See what they say. The sheep that bleats goes bah, bah, bah. The mouse that squeaks goes squeak, squeak, squeak. The cat that purrs goes meow, meow, meow. And the bear that growls goes grr, grr, grr. Difference between plants and animals. Both plants and animals are living things, but they have different characteristics. One of these differences is animals produce sounds, but plants do not. Animals പലതരത്തിലുള്ള സൗണ്ട്സ് ഉണ്ടാക്കുന്നു. പക്ഷേ പ്ലാന്റ്സിന് ഇതുപോലെ സൗണ്ട് ഉണ്ടാക്കാൻ സാധിക്കുമോ? നോ. Let us study some common animal sounds. Dogs bark. Bark. Bark means കുരക്കുക. Cats meow. Meow. പൂച്ചയുടെ കരച്ചിലിനെ മ്യാവ് എന്ന് പറയുന്നു. Elephants trumpet. Trumpet. Trumpet means ചിഹ്നം വിളിക്കുക. Horses neigh. Neigh. ഹോഴ്സിന്റെ സൗണ്ടിനെ നായ് എന്ന് പറയുന്നു. Lions roar. Roar. Roar means ഗർജിക്കുക. Cows moo or law. Moo or law. Moo means അമറുക. Sheeps bleat. Bleat. ആടിന്റെ ശബ്ദത്തെ ബ്ലീറ്റ് എന്ന് പറയുന്നു. Monkeys chatter. Chatter. Chatter means കലപില ശബ്ദം. Birds chirp or twitter. Chirp or twitter. Chirp or twitter means ചിലക്കുക. Bees buzz. Buzz. Buzz means മൂളുക. Ducks quack. Quack. ഡക്കിന്റെ സൗണ്ടിനെ ക്വാക്ക് എന്ന് പറയുന്നു. Hens cluck. Cluck. Cluck means കൊക്കി വിളിക്കുക.
Rats squeak. Squeak. Squeak means കിറുകിറു ശബ്ദം അല്ലെങ്കിൽ കാറൽ. Hyenas laugh. Laugh. Hyenas എന്നാൽ കഴുതപ്പുലി. ഹൈനസിന്റെ സൗണ്ടിനെ ലാഫ് എന്ന് പറയുന്നു. Snakes hiss. Hiss. Hiss means ചീറ്റുക. Let us discuss an interesting fact about plants. That is, there are some plants which are not green. They cannot prepare their own food. They live on decaying things. ഗ്രീൻ കളർ അല്ലാത്ത പ്ലാന്റ്സും നമുക്ക് ചുറ്റുമുണ്ട്. നിങ്ങൾ കണ്ടിട്ടില്ലേ? പഴകിയതോ നശിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്നതോ ആയ ജൈവവസ്തുക്കളിൽ നിന്നും അവയ്ക്ക് ആവശ്യമായ ഫുഡ് ഈ പ്ലാന്റ്സ് കളക്ട് ചെയ്യുന്നു. അതായത് അവ സ്വന്തമായി ഭക്ഷണം തയ്യാറാക്കാത്ത സസ്യങ്ങളാണ്. ഗ്രീൻ പ്ലാന്റ്സിനു മാത്രമേ ഫുഡ് മേക്ക് ചെയ്യാൻ സാധിക്കുകയുള്ളൂ. ഗ്രീൻ പ്ലാന്റ്സ് അല്ലാത്തവയ്ക്കുള്ള എക്സാമ്പിൾസ് ആണ് മൗൾസ് ആൻഡ് മഷ്റൂംസ്.